Karbi lekte LP School ingrak thangsi arumu maratum lokachari thedunga ki songka chetong nang. Lasonsi lakhain ko ratok Dwarbagori constituency ke parlo dalamara Kardi lekte arong along ihum LP School dolo. Lasoi School kiramtang ningkan crazer kebra phokebra hini aningkan pen bipondo. Halaso hut pen wangbom dambom si piling anke ningkan suri inkoira pho aningkanan lo. Sita ningkan suri inkoira crazy aningkan barim Karbi ano Autonomous Council EM ratani tia hin pen akimi ihum nang kim pichot pen non puanta Lasoi School Karbi ano Autonomous Council kachari panatum nang cheklang pon pedet penajok nona bangke ai sekolah hema bangka heno parpik penajok RV janglo te oso maratum lo charli long ne dati puta SMC mai phopen than pachini pon lapen nona bangke au so maratuma bangsi aduk dowai vai ti lo puta than pachini pon thu lapen halapu than bang head teacher penang kapachini dun thuke RV janglo te tina bang vak et penajok RV li etiti po arum lang si playing set ti lo laso alang si et ansi class entity lo puta than pachini pon thu Lapen SMC mai phopen ang kapachini dun thuke kiramtang Karbi ang Autonomous Council kacharia tumapan ang parta dak local MAC EM Richard Tokbia phandak chuni repiklo bonta kopi koson penone neli tumarong ai school along abangke nangkelang ke pangkreason mandetlo athe nona pirthe ke azat le choklem dun ji posita education na hin thek fek nang jila pen kitchen pensi mesen nang ji pota than pachini pontu Lasi, neri tumai sekolah pan prabjen pen sekolah hema bang mesen nang kimpi vek tapusi SMC committee lapen arong arata tumpen Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon man kedo Dr. Tuliram Rong hang lapen Education EM Richard Tokbia tumapan neli tumarong ai sekolah bang nang kimpi vek tapusi ning duk putat chuning ripon tangte alang ni tumpen kaninje pan alam the ang ton pen arju pon sinang henglo era puthak bang ke lai henglo nili tum han prabjen pen repairing bang nang pik nang pu pusi nili tum la Karbi Anglong Autonomous Council tum han choni redu niklo dak established mate tar pangthek bang ke nikan haro sir kebra phokebra trokebra heni phokera heni la soang bong pen bang ke nilitum la bangsu school la soang bong pen 2000 kon me ha 2011 la bangsu school nang piglo la so 11 bang bong ke penengan bang ke 25 bosor ne an ke dukolo mate hodi aposi la bangsu school bang ke ating bang ba iglablo aposi prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ke charipon Sir Dr. Tuliram Ronghang alang ni fansi puthot ni lihin pen kachuning ripati krimiglo prabjin pen la bangsu school hem bang ke la repairing ke bang vekje fansi ni lihin pen chuning ripon iglo oh lasi la banduri wada puthak sitame la puson iglo lasi banduri war sitame nili tumadem bang ke marat marenga pipansi nili tum dora per hisap lasi aning wewang sitame ingna pini ni tame la bari bitung along sitame kaita do patu wilom bithian sitame do sitame la bangsolong prabjin pen la bangso school safety fan dorja la pen khiliki inghap la haige safety fan banduri war sitame prabjin pen nili tum hana pagran pipu pusi nili puthot CM sar fan tame nili hin pen aku chuniri ponthoi glo pen oh la kitchen room si tame ke dam tangan bang ke nili tum hanang piponi ke lang la sinon ke bang jipen bang ke alang ni tum phan pening 2025 abang ke kitchen room si tame nang pipon ek vek pu pusi nili alang tum ning thepon parpik lo oh kadom nili men lake siri boxing engti dak Kardi leke LP school longa HM lo nili ke nasi aprangsi nang tum media mate media bitum masjid mai kadom piglo kadom asi dak school bang pachoro lo asi nil tum Kardi leke LP school abang ke hok lo hengno pin lo condition abi pin lo asi school established labang 1952 si established la penol sura building construct bang ke kim pon bang ke 2011 12 hosi kim pon lo asi energy giding lo penengan ke 2025 lo posi arji dingel lo posi ting ta deme selap lo ting hing noer lo bagi lo asi masap sab Karbi ke jang lo pulong te arwe ekdom priyat po classroom ar lo bang langbung chiplang de thi nang le tum tame thiglong lo pamo ta somar tum langbung thaksi ekdom pu ini plak lo gason lo somar tum mane akeng bang ke la lang along si do lo asi la ana akidu ke sung sinil tum chitong nang lo asini tum arwe ke jang lo pote arwe HRC lo na sini tum class guru di nili tum da delo somar tum da song thak lo sab sab somar tum aduk do pik lo asi sopen lang lo pulo ten litum education EM la pen ke tum Karbi Anglong ke Japon aki hai Dr. Tuliram Ronghang
sar halang tum dhani pen ni tum na so school phan prabjin pen major appearing nanga pi phan sini tum la school management committee hin pen ni tum ba HM hin pen chuni ri tum parpik News Desk Report, Karbi Live.